Assalamualaikum. Bapak, Waalaikumsalam. nama saya Ikhwan dari Universitas Widya Wisada. Kemarin kan kita Ya, sudah janjian. Kemarin ya. Bapak bilang Bapak batuk-batuk terus ya. Eh, Oke. Ini hari ini sesuai dengan janji, saya akan mengajari Bapak apa itu batuk efektif. Tujuannya apa? Agar Bapak bisa batuk dengan lebih efektif supaya Bapak itu bisa menghemat tenaga dan bisa mengeluarkan dahak secara maksimal. Begitu ya Pak ya, Bapak siap? siap. Oke, cukup untuk 5 menit aja. Oke. Eh, Yang pertama, nanti Bapak sebelum itu minum air hangat dulu. ya. Sesudah minum air hangat, kemudian nanti Bapak ambil nafas sebanyak 4 kali. Ambilnya lewat hidung, nanti keluarkan lewat mulut. Nanti saat terakhir, hitungan keempat, Bapak nanti batukkan di dalam sini, gelas ini. Kemudian bilang, gitu ya Pak ya. Eh, Nanti habis itu ditutup lagi. Gitu, mungkin bisa dipraktekkan Pak. Monggo. Minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Nah, kemudian siap-siap dulu, gelasnya diambil, enggak apa-apa. Kemudian ambil napas dalam, 1, 2, 3. Oke, nanti yang keempat batukkan. Nah, begitu Bapak tisunya. Nah, seperti itu nggih Bapak nggih. Nanti Eh, batuknya ini bisa dibuang di kloset atau WC, nanti bisa disiram. Begitu Bapak, apakah Bapak paham? Ada pertanyaan? Ampun, Boten. Monggo bisa dipraktekkan begitu ya Bapak ya. Nggih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.